¿Cuántos le dan la gloria al Señor? Viele ehren Gott. Amén. Gracias al Señor por este nuevo día. Amén. Wer dankt Gott für Porque diesen el Señor es Tag, bueno weil der Herr gut y ist para siempre es su und misericordia. für immer ist seine Gnade. Hemos compartido como hermanos, como iglesias, como hijos de Dios. Als Kinder Gottes und Gemeinschaftsmitglieder haben wir Zeit zusammengebracht. Y la naturaleza de Dios es amor. Und die Natur von Gott ist Liebe, Amén. Que nos podamos amar unos a otros dass wir uns gegenseitig lieben y podamos permanecer en unidad und zusammenbleiben, para ver el propósito de Dios en nuestras vidas. die Ziele von Gott in unser Leben zu sehen. Amén. Amen. Vamos a la palabra del Señor. Vamos a Hechos capítulo 3, verso 1 al 10. Jetzt lass uns unsere Bibel öffnen in Apostelgeschichte 3,1. Leemos con la bendición del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Wir lesen im Namen des Vaters, Sohnes und Heiligen Geistes. Dice así la palabra de Dios. Pedro y Juan subían juntos al templo a la hora 9, la de la oración, y era traído un hombre cojo de nacimiento, a quien ponían cada día a la puerta del templo que se llama La Hermosa, para que pidiese limosna de los que entraban en el templo. Cuando vio a Pedro y a Juan que iban a entrar en el templo, le rogaba que le diesen limosna. Verso 4. Pedro, con Juan, fijando en él los ojos, le dijo: míranos. Entonces él estuvo atento, esperando recibir de ellos algo. Mas Pedro dijo: no tengo plata ni oro, pero lo que tengo te doy. En el nombre de Jesucristo de Nazaret, levántate y anda. Y tomándole por la mano derecha, le levantó. Y al momento se le afirmaron los pies y tobillos, y saltando se puso de pie y anduvo, y entró con ellos en el templo, andando y saltando y alabando a Dios. Y todo el pueblo le vio andar y alabar a Dios, y le reconocían que era el que se sentaba a pedir limosna a la puerta del templo, La Hermosa, y se llenaron de asombro y espanto por lo que había sucedido. An einem Nachmittag gegen 3 Uhr gingen Petrus und Johannes zum Tempel. Sie wollten dort am öffentlichen Gebet teilnehmen. Zur selben Zeit brachte man einen Mann, der von Geburt an gelähmt war, und setzte ihn an eine Tempeltüre, an das sogenannte schöne Tor. Er wurde jeden Tag dorthin getragen, damit er die Leute, die in den Tempel gingen, um Almosen anbieten könnte. Als Petrus und Johannes den Tempel betreten wollten, bat er auch sie um Geld. Sie blieben stehen, richteten den Blick auf ihn, und Petrus sagte: schau uns an. Erwartungsvoll sah der Mann auf. Würde er etwas von ihnen bekommen? Doch Petrus sagte: Geld habe ich nicht, aber was ich habe, will ich dir geben. Im Namen von Jesus Christus aus Nazareth, steh auf und geh. Dabei fasste er den Gelähmten an der rechten Hand und richtete ihn auf. Im selben Augenblick konnte der Mann Füße und Gelenke gebrauchen. Er sprang auf und konnte sicher stehen, lief einige Schritte hin und her und ging dann mit Petrus und Johannes in den Tempel. Außer sich vor Freude rannte er umher, sprang in die Luft und lobte Gott. So sahen ihn die anderen Tempelbesucher. Sie erkannten, dass es der Bettler war, der immer an dem schönen Tor des Tempels gesessen hatte. Fassungslos und voller Staunen starrten sie den Geheiligten an. Wieso konnte er jetzt laufen? Amén. Amén. Señor, te damos gracias, te Herr, damos wir gloria, danken dir honra und y wir ehren alabanza, dich. Padre amado bendito Dios. Aquí estamos, Padre amado bendito, mi hermana y yo, Señor, Wir sind hier, meine Schwester und ich, como instrumentos tuyos, Padre, als Instrumente von para dir, entregar la palabra que tienes para tu pueblo en este día, um Señor. das Wort zu vermitteln, was du für Te uns agradecemos, hast. Señor, Wir danken que dir, pueda Herr. fluir a través de nuestras vidas. Bitte
Gebe uns durch uns dein Wort y que el corazón de tu iglesia, Señor, pueda estar dispuesto a recibir lo que tienes, Padre amado bendito Dios. und dass die Herzen deiner Gemeinde bereit sein können, dein Wort zu empfangen. Pedimos al Espíritu Santo que tome control, Señor, de nuestros corazones y nuestras mentes, Señor. Wir bitten den Heiligen Geist, dass er Kontrolle über unsere Herzen und Gedanken hat. Y en el nombre de Jesús, Im Namen Jesus. pedimos al Espíritu Santo Wir bitten den Heiligen que nos Geist, guíe. dass er uns leitet. Amén. Amen. Hoy vamos a estar hablando bajo el tema la unidad y la oración preparan el camino. Heute reden wir über das Thema die Einheit und das Gebet. Es importante que nosotros como iglesia Es ist wichtig, dass wir als Gemeinde podamos entender el propósito por el cual Dios nos trajo. wir den Zweck verstehen sollen, warum wir hier auf der Erde sind. Si nosotros entendemos el propósito por el cual Dios nos creó y nos hizo existir para este tiempo, Wenn wir den Zweck verstehen, warum wir erschaffen wurde für diese Zeit, podemos ser una iglesia que garantiza la salvación de los perdidos. können wir eine Gemeinde sein, die die Rettung der anderen garantisiert. Cuando vemos en la Biblia, cuando la estudiamos, Wenn wir die Bibel lesen und interpretieren, podemos discernir y ver el propósito de Dios. können wir die Ziele Gottes bzw. Zwecke Gottes sehen. Desde que el hombre pecó allá en el huerto del Edén, Nachdem der Mann im Eden gesündigt hat, quedaron establecidos dos reinos, gab es zwei Königreiche. el reino del pecado y el reino del cielo. Einmal himmlisch und einmal von Sünde. Y cuando vemos el mover de Dios en el pueblo de Israel, Und wenn wir die Bewegung Gottes im Volk Israel sehen, vemos un Dios de guerra, sehen wir einen Gott, der kämpft, vemos un Dios preparado para la batalla. der bereit für den Kampf ist. Y la iglesia ha sido fundada con ese propósito, Und die Gemeinde wurde deswegen kreiert. de ser una iglesia guerrera, de ser una iglesia ofensiva contra las tinieblas. Eine Gemeinde, die bereit ist, gegen das Böse zu kämpfen. Y podemos ver cómo Dios nos ha preparado a través de su palabra Und wir sehen, wie Gott uns vorbereitet hat y nos ha dejado por escrito und uns geschrieben gelassen hat, la manera como debemos nosotros prepararnos para enfrentar el pecado. wie wir uns vorbereiten können, um gegen die Sünde zu kämpfen. Ahora, este cuadro de la lectura que acabamos de leer Um diesen Rahmen, was wir gelesen haben, nos presenta una imagen del pecado. gibt uns ein Bild von der Sünde. Y nosotros como seguidores de Cristo, como iglesia del Señor, Und wir als Nachfolger Jesus debemos aprender a conocer la imagen del pecado. müssen wir das Bild der Sünde verstehen. Y podemos ver cómo este hombre Und Okay. wir sehen, wie dieser Mann, que estaba lisiado, paralítico, imposibilitado de caminar, der sich nicht bewegen könnte, representaba el cuadro del pecado. die Sünde repräsentierte. Podemos ver cómo este hombre cada día era traído a la puerta del templo Wir sehen, wie dieser Mann jedes Mal auf dem Tor lag, am Tor lag, para pedir limosna. zu betteln. Y podemos ver cómo el pecado reduce al ser humano Und wir sehen, wie die Sünde die Menschen niedermacht, de tal manera que lo hace dependiente de otra persona. so dass er abhängig von anderen ist. Este hombre era traído cada día a pedir limosna. Dieser Mann bettelte jeden Tag. Pero Génesis 1:27 dice que cuando Dios creó el hombre, lo creó a su imagen y a su semejanza. 1. Mose 27 sagte, dass die Menschen so erschaffen wurden, wie Gott ist. Quiere decir la palabra de Dios que cuando Dios nos creó, traemos la imagen de Dios, pero también traemos el propósito de Dios. Das heißt, dass wir nicht nur nach seinem Bild erschaffen wurden, sondern dass wir auch seine Ziele mitbringen. No es esto lo que Dios ha preparado para las personas. Ist es nicht das, was Gott für die Menschen vorbereitet hat? Podemos ver cómo nosotros estamos creados en una imagen perfecta de Dios.
Wir sehen, dass wir nach einem perfekten Bild erschaffen wurden. Pero aunque el pecado nos ha hecho imperfectos, Und obwohl die Sünde uns nicht perfekt macht, tenemos la capacidad a través del Espíritu Santo de Dios haben wir die Fähigkeit durch Gott, de poder superar los fracasos donde el pecado nos pueda hacer caer. unsere Hindernisse bzw. Versagen zu bekämpfen und zu El beseitigen. pecado había torcido la vida de este hombre. Die Sünde lenkte das Leben dieses Mannes. En Efesios 1:4 dice que fuimos escogidos desde antes de la fundación del mundo. Epheser 1,4 sagt, dass wir, bevor die Erde erschaffen wurde, wir schon bestimmt waren. Esto quiere decir que antes de que existiera lo que hoy vemos, Das heißt, bevor das existiert, was wir jetzt sehen, desde que antes existiera lo que no vemos, lo invisible, bevor das Unsichtbare erschaffen wurde, ya nosotros estábamos en la mente de Dios como un plan para este tiempo. waren wir schon im Gedanken Gottes. Cuando miramos este versículo de Efesios 1:4, Wenn wir diese Versen von Epheser 1,4 sehen, nos damos de cuenta de que Dios hizo el mundo por causa de nosotros. sehen wir, dass Gott unseretwegen die Erde erschaffen hat. O sea que Dios nos tuvo nosotros primero nos tuvo en su corazón y en su mente, Das heißt, dass Gott uns priorisierte in seinem Herz und Gedanken. para luego hacer las cosas que hoy vemos y las que no se ven. Und danach macht er die Dinge, die wir sehen und nicht sehen können. Pero el enemigo se ha encargado de torcer el camino de Dios. Aber der Teufel lenkte die Wege Gottes. El enemigo se ha encargado de romper la imagen de Dios en su creación. Er kümmerte sich darum, dieses Bild Gottes zu zerstören, De tal manera que nos ha llevado a una oposición so dass wir in einer Position de cerrarnos el entendimiento para no ver la naturaleza de Dios en nosotros. liegen, wo unser Verständnis quasi geschlossen wird und nicht die Wunder Gottes sehen. Y Juan 10:10 dice Johannes 10,10 sagt, que el enemigo solo viene a matar, hurtar y destruir. dass der Teufel immer kommt, zu zerstören. Cuando leemos esta palabra, Wenn wir dieses Wort nos damos lesen, de cuenta la condición y la manera como el enemigo viene, sehen wir, wie der Teufel immer kommt. que no viene con buenas intenciones. Er kommt nicht mit guten Gedanken. Podemos ver la manera como él trabaja. Wir sehen, wie er arbeitet. Ahora la palabra dice que es de una manera sutil. Es ist eine subtile Art. sagt No die Bibel. vemos a un pecado disfrazado de horror, de terror. Wir sind keine Sünde, die schrecklich aussieht. Y la iglesia de Jesucristo debe aprender a caminar en este tiempo para conocer la imagen del pecado. Und die Gemeinde Gottes muss lernen, wie sie wandelt, damit sie diese Sünde erkennen. Hoy muchas iglesias han metido dentro de sus templos el pecado y no se han dado de cuenta. Heutzutage haben viele Gemeinden die Sünde in die Gemeinde gebracht und haben es nicht mehr. Porque el enemigo no es como nos lo enseñaron antes, con dos cachos y un rabo, una cola. Weil der Teufel nicht so aussieht, wie wir uns vorstellen, also mit zwei Hörnern. No, hoy el enemigo se mete muy sutilmente. Nein, der Teufel ist subtil. Donde muchos han llegado a pensar dentro de la iglesia Und viele dachten in der Gemeinde, que un pecadito es pequeño, dass eine kleine Sünde, que eso está bien, dass es okay ist, que eso no es pecado. dass das keine Sünde ist. Y el enemigo se ha metido de tal manera que está sentado dentro de la iglesia. Und der Teufel ging in die Gemeinde und sitzt in der Gemeinde. Pero si leemos a profundidad este versículo, Aber wenn wir tief hineingehen in diesen Vers, podemos ver la causa, cómo la iglesia ha sido cegada para no ver cómo el enemigo trabaja a través de su pecado. können wir erkennen, wie blind die Gemeinde geworden ist, um nicht die Arbeit von dem Teufel zu sehen. Este hombre era traído todos los días para ponerlo en la puerta del templo para que pidiera limosna. Dieser Mann wurde jeden Tag an diesen Tor gebracht, damit er beten könnte. Y era traído por los mismos que entraban a adorar a Dios. Und er wurde immer von denen gebracht, die auch Gott anbeteten. Pero ¿saben por qué no discernían el pecado? Aber wisst ihr, warum sie nicht verurteilen könnten? ¿Sabían qué era la imagen del pecado?
dass nicht das Bild der Sünde war, que era la consecuencia de un pecado. dass das die Konsequenz war. Pero ¿saben lo que cegaba a esa iglesia? Aber wisst ihr, was diese Gemeinde blind gemacht hat? La religiosidad. Die Religiosität. ¿Saben por qué? Wisst ihr warum? La religiosidad solo mira con los ojos físicos. Weil die Religiosität nur mit physischen Augen sieht. Esto está malo, esto no es de Dios, Das ist schlecht, das ist nicht von Gott. esto no debe ser de Jesucristo. Das ist bestimmt nicht von Jesus. Pero necesitamos una mirada interna. Aber wir brauchen eine innerliche Sicht. ¿Y sabe desde dónde parte esa mirada interna? Und wisst ihr, wie das kommt? De la misericordia de nuestro Señor Jesucristo. Aus Gnade von Jesus Christus. Pero esa mirada tiene que estar en nuestro corazón. Aber diese Sicht muss sich in unseren Herzen befinden. Porque hoy como iglesia nosotros no podemos mirar con estos ojos físicos. Weil wir als Gemeinde können wir nicht mit physischen Augen sehen. Debemos mirar al mundo con la misericordia de Jesucristo en nuestro corazón. Wir müssen die Welt mit Gnade Gottes sehen. Y eso es lo que ha opacado el mover del Espíritu Santo en este último tiempo. Und das ist, was die Bewegung von dem Heiligen Geist heutzutage verhindert. Porque vemos el cuadro del pecado, vemos la imagen del pecado. Denn wir sehen das Bild von der Sünde. Conocemos la imagen del pecado, Wir kennen das Bild von der Sünde. pero llegamos hasta allí. Aber bis dahin kommen wir. Y necesitamos nosotros Und wir brauchen imitar a Juan y a Pedro Johannes und Petrus en este nachzumachen último tiempo. in dieser Zeit. ¿Cómo podemos nosotros, al mirar y conocer la imagen del pecado que está frente a nosotros, Wie können wir das Bild der Sünde, die vor uns steht, sehen? y brindar una salida al sufrimiento que hoy padece mucha gente allá afuera? Und einen Ausweg finden, was die Leute, die Leiden brauchen. Debemos prepararnos para enfrentar el pecado. Wir müssen uns vorbereiten, gegen Sünde zu kämpfen. Muchos visualizan la imagen del pecado, el dolor y la angustia en una persona. Viele stellen sich das Leid von der Person vor, Pero muchas veces no estamos preparados para enfrentar el pecado. aber manchmal sind wir nicht bereit, gegen die Sünde zu kämpfen. Y es allí donde la iglesia de nuestro Señor Jesucristo debe prepararse. Und da ist, wo die Gemeinde Gottes vorbereitet sein muss. Porque la visión que tenemos hoy en día en el mundo Denn die Vision, die wir heutzutage in der Welt haben, nos demanda a prepararnos como iglesia das braucht, dass wir uns als Gemeinde vorbereiten, para poder dar una respuesta a la angustia y al dolor. um eine Antwort für Leid zu geben. Escuchen, pero no hay una varita mágica. Aber wir haben keine Magie. No hay una varita mágica donde tú puedas ver el pecado, el dolor, el sufrimiento de alguien Wo du auf einmal das Leid der Person sehen kannst. y Dios te pueda dar una varita y decir, toca. Gott Y dir va a ser eine sano. Magie geben und du berührst die Person und dann wird sie heilig. Cuando leemos el libro de los Hechos, Wenn wir Apostelgeschichte lesen, vemos la manera como Jesucristo quiere enfocar a su iglesia en este último tiempo. sehen wir, wie Jesus Christus seine Gemeinde fokussieren Cómo möchte. Jesucristo quiere preparar a su pueblo Wie sein Volk vorbereiten möchte, para dar respuesta a la angustia y al dolor. um eine Antwort auf dieses Leid zu geben. Y Pedro y Juan son el ejemplo. Petrus und Johannes sind ein Beispiel. En Hechos 2, 45 al 46, In Apostelgeschichte 2, 25 bis 26 ellos eran personas de oración. waren sie Personen, die gebeten haben. Y hoy la iglesia, escuche bien, Und hoy la hört gut zu. iglesia no Heutzutage quiere pasar tiempo en la oración, will die Gemeinde nicht beten, pero sí quiere una respuesta de Dios. aber sie wollen eine Antwort von Gott Sí haben. quiere que cuando tiene una necesidad, orar a Dios y que Dios descienda con la respuesta. Wenn sie was brauchen, wollen sie Gott anbeten und wollen gleich eine Antwort Pero haben. escucha, iglesia, Aber hört gut zu, Gemeinde. Dios no va a responder algo a nuestras vidas si no hay un propósito de Él. Gott wird unsere Gebete nicht antworten, wenn es keine Ziele gibt. Y el primer propósito de Dios es que nuestro corazón y nuestra vida sea cambiada y transformada.
Und das Ziel ist, dass unser Leben verändert wird. Pero Dios no es un Dios que se mueve por dolor, por llanto, por lágrimas. Und Gott bewegt sich nicht weil wir weinen oder weil wir leiden. Las emociones en el corazón de Dios están muy lejos. Die Emotionen im Herzen Gottes sind weit, weit entfernt. Sino cuando vio a su hijo ensangrentado en la cruz, lo hubiese bajado de la cruz. Sonst hätte er seinen Sohn, der auf dem Kreuz stand, runtergebracht. Pero Dios, cuando prepara un propósito y un plan con alguien, Aber wenn Gott für eine Person ein Ziele oder Pläne hat, lo lleva hasta el final y da el cumplimiento. Así le salga sangre, así le salga dolor y lágrimas. dann bring es bis zum Ende, obwohl man leidet. Pero cuando tú estás en las manos de Dios, Aber wenn du in Gottes Hände aunque tu bist, sangre sea derramada, auch wenn dein Blut gegossen aunque wird, tu cuerpo sea lacerado, wenn dein Körper verletzt wird, pero no te perderás. du wirst nicht verlieren, Porque Él mantiene nuestra vida. weil Gott unser Y nuestra vida está Leben in sujeta a seinen Él. Händen hat. Y Pedro y Juan eran hombres de oración. Petrus und Johannes waren Leute, die gebeten haben. Dice que vivían en unidad. Sie lebten in Einheit. Y hoy la iglesia ha perdido el rumbo de la unidad. Und heute hat die Gemeinde das verloren. Hoy solo somos unidos cuando estamos dentro de este templo. Wir sind nur vereint, wenn wir in diesem Tempel sind. Y necesitamos despertar, iglesia. Und wir müssen aufwachen, Gemeinde. Porque la unidad no se habla, sino que se vive. Weil die Einheit nicht man davon spricht, sondern man lebt das. Y vemos el ejemplo de Pedro y Juan. Und wir sehen das Beispiel von Y Petrus no und Johannes. solamente tenían la unidad, oraban o tenían la unidad, sino que tenían comunión unos con otros. Sie haben nicht nur gebetet und waren vereint, sie haben Y esto los preparó Sie haben para Gemeinschaft. cumplir la visión de Dios. und das hat ihnen vorbereitet, die Ziele Gottes zu erreichen. Pero lo más maravilloso Aber was wunderbar ist, es que perseveraban. ist, dass sie standhaft blieben. Y esto es lo que necesitamos nosotros como iglesia. Und das ist, was wir als Gemeinde brauchen. Perseverar en la oración, Wir müssen standhaft perseverar bleiben en la unidad, im Gebet und in Einheit, perseverar en la comunión. in Gemeinschaft. Y entonces veremos la respuesta de Dios. Und dann werden wir die Antwort Gottes sehen. Escuchen, Génesis 11:6. 1. Moses 11,6. Cuando este pueblo estaba preparando la torre, edificando la torre de Babel, Wenn das Volk der Turm von era un pueblo que estaba unido. gemacht hat, war ein Volk, der vereint war. Y dijo Dios, descendamos y veamos lo que este pueblo hace. Und Gott sagte, lass uns runtergehen und sehen, was dieses Volk macht. Y mire la frase que nos da Dios. Porque el pueblo es uno y no van a desistir de lo que comenzaron. Und Gott sagt, weil das Volk eins ist und sie werden nicht aufhören, was sie schon bereits begonnen haben. Hay un poder en la unidad. Es gibt eine Kraft in der Einheit. Hay una grandeza en la unidad que hasta funciona con la gente del mundo. Die sogar mit Leuten, die Jesus Christus nicht haben, funktioniert. Cuando el pueblo de Israel, cuando el enemigo venía a atacar al pueblo de Israel, Wenn die Feinde kamen, um gegen Israel zu kämpfen, cuando usted lee la Biblia, describe que eran como la arena del mar. wenn ihr die Bibel sind, dann sagt es, dass sie wie Sand waren. O sea, estaban unidos en la batalla contra Israel. Sie waren vereint im Kampf. ¿Sabe qué? Und wisst ihr was? En estas situaciones, In solchen Situationen solo Dios podía librarnos. kann nur Gott sie befreien. Solo Dios podía intervenir. Nur Gott könnte das. Entonces vemos el poder de la unidad. Und wir sehen, wie die Macht der Einheit ist. Nosotros como iglesia en este último tiempo Als Gemeinde in dieser Zeit debemos buscar la unidad. müssen wir danach suchen. Debemos ser de un solo corazón Wir müssen eins sein im Herzen, para poder llegar al propósito de Dios. um die Ziele von Gott zu erreichen. Porque hoy llegamos todos juntos para lograr el objetivo de Dios en la iglesia. Denn entweder sind wir zusammen und erreichen gemeinsam als Gemeinde die Ziele Gottes, O no logramos nada. oder wir erreichen gar nichts. Y la unidad comienza en nuestro corazón. Und die Einheit beginnt in unserem La unidad Herzen. comienza en una disposición de verdaderamente ofrecerle nuestro amor a Dios. Das beginnt in einer Bereitwilligkeit, unsere Herzen Gott zu geben. Y estos hombres, Und diese estos Männer, apóstoles, diese Apostel,
demostraron que unirse en el nombre de Jesucristo Es zeigt ihnen, dass wenn man sich im Namen Gottes vereint, se puede llegar al objetivo, kann man die Ziele erreichen. se puede lograr el propósito. Kann man die Ziele erreichen. Es necesario, iglesia, Es ist wichtig, que busquemos el poder de la unidad, dass wir die Kraft der Einheit finden, que podamos comprender y entender que Jesús, siendo el Dios Todopoderoso, dass wir verstehen können, dass Gott, el creador de todo, der alles erschaffen hat, la imagen del Dios vivo, como dice Colosenses 1:15, das Bild, was lebt, no trabajó solo, nicht allein gearbeitet necesitó hat. de 12 personas, Brauchte 12 Menschen, pero tenía la unidad con el Padre y con el Espíritu. aber hatte die Einheit von Gott und dem Heiligen Geist. Y él decía, Und sagte, yo trabajo porque hasta ahora mi Padre trabaja. ich arbeite, weil mein Vater Y arbeitet. las cosas que yo hago, Und die Dinge, die ich no mache, las hago por mí mismo, mache ich nicht alleine. las hago por mi Padre que está en el cielo. Ich mache das für meinen Vater. Nosotros tenemos un ejemplo a seguir aquí. Wir haben ein Beispiel, was wir folgen Y können. es que solo no podemos. Und es ist, dass wir nicht allein Solo no schaffen vamos a können. poder. Allein schaffen wir nichts. Necesitamos una iglesia unida. Wir brauchen eine Y vereinigte después de Gemeinde. tener la imagen del pecado, Und nachdem wir dieses Bild der Sünde haben, después de poder enseñarnos cómo enfrentar el pecado, nachdem wir lernen können, wie wir gegen Sünde kämpfen, debemos aprender cómo vencer el pecado. müssen wir lernen, wie wir Sünden siegen können. Y esto es importante. Und das ist sehr wichtig. Cuando Pedro y Juan Als Petrus und llegaron a Johannes la puerta del templo, am Tor waren des Tempels, ahí estaba el cojo, da war der Mann, der sich nicht bewegen könnte. ahí estaba la necesidad, Da war ein Bedürfnis. ahí estaba esa situación. Da war diese Situation. Pero Pedro Aber Petrus no tuvo una mirada común. hat nicht wie alle anderen gesehen. Pedro miró a este hombre con la misericordia de Jesucristo. Petrus hat diesen Mann mit Gnade Gottes gesehen. Y él le dijo a este paralítico, míranos. Und sagte zu ihm, sieh uns an. ¿Qué quería Pedro? Was wollte Enseñarle Petrus? a la iglesia religiosa de ese tiempo. Wollte die religiöse Gemeinde zeigen, Tenían una necesidad en toda la puerta, dass es eine Person gab, die Bedürfnisse hatte. pero ellos ignoraban esa necesidad y se iban a adorar a Aber Dios. sie haben ihn ignoriert und gingen einfach weiter. ¿Puede alguien, un seguidor de Cristo, adorar libremente cuando ha ignorado la necesidad de otro? Kann jemand frei Gott anbeten, wenn Bedürfnisse anderer Leute ignoriert? ¿Puede un corazón que ignore la necesidad de otro tener libertad para adorar, para alabar, para orar? Kann ein Herz, das alle andere Bedürfnisse ignoriert, einfach Gott frei anbeten? Y Pedro conocía esto. Und Petrus kannte das. Pedro no podía pasar desde esa necesidad a adorar a Dios. Petrus konnte nicht einfach vorbeigehen und dann Gott anbeten. Pedro sabía que tenía que dar una respuesta a esta necesidad. Petrus wusste, dass er eine Antwort gegenüber ihm geben sollte. Pero Pedro preparó el ambiente, Aber Petrus hat die Atmosphäre vorbereitet, porque Pedro se había preparado. weil er vorbereitet war. Era un hombre de unidad, Er war ein Mann der de un Einheit, solo corazón. ein Herz, Era un hombre que perseveraba ein Mann, der standhaft blieb y tenía todos los recursos und alle para Ressourcen hatte, dar una respuesta. Antworten zu geben. Y cuando él le dijo, míranos, Und als sagte, sieh uns an, le está diciendo, mira bien quién estamos aquí. dann sagt guck Porque genau, schau genau nosotros, zu wer wir nosotros sind. no somos como esos que pasan a adorar Denn wir sind nicht wie die anderen, die einfach vorbeigehen und anbeten. y te dejamos aquí tirado afuera. Und die einfach dich hier lassen. Cuando Pedro le dijo, míranos, Als Petrus sagte, sieh uns retó la an, fe de este hombre. dann Provocó la fe de este hombre. brachte er ihn zu glauben. Dazu zu glauben. Preparó a este hombre. Hat diesen Mann vorbereitet. Y entonces le dijo, Und dann sagte er, no tengo plata ni oro. ich habe kein Escuche bien. Geld, ich habe kein Silber, No tengo plata ni oro. ich habe kein Gold und kein Silber. Pedro le está diciendo, todo
todo lo que tú has recibido hoy, plata y oro, Petrus sagt, alles, was du heute bekommen hast, Gold und Silber, no han podido dar respuesta a tu necesidad. können dein Bedürfnis nicht befriedigen. Has recibido plata y oro, pero sigues postrado en tu necesidad. Du hast Gold und Silber bekommen, aber du bleibst einfach da. Pero lo que yo traigo no es plata ni oro, Aber was ich bringe, ist kein Gold und kein Silber. pero te tengo lo que doy. Aber ich gebe dir das, was ich Te habe. voy a dar lo que tengo aquí. Ich gebe dir das, was ich hier habe. En el nombre de Jesucristo de Nazaret, Im Namen Jesus von Nazareth. levántate y anda. Steh auf und geh. Y este nombre Jesucristo de Nazaret golpeaba los oídos de los religiosos. Und dieser Name, Jesus von Nazareth, prallte in den Ohren von anderen. Porque Pedro le estaba demostrando a esos religiosos Weil Petrus diese Religiosen zeigte, que el hombre que habían matado, dass dieser Mann, der getötet que el wurde, hombre que atormentaron y rechazaron, der ignoriert wurde, aún estaba vivo y podía hacer milagros. noch am Leben war und Wunder machen konnte. Y yo te quiero decir hoy, iglesia, Und ich will dir heute en ese sagen, nombre de Jesucristo de Nazaret, im Namen Jesus von Nazareth toda enfermedad tiene que abandonar el cuerpo. kann jede Krankheit einen Körper verlassen. Toda situación en el cuerpo humano se tiene que ir. Jede Situation muss gehen. Y todo hueso torcido se endereza. Und jeder gebrochene Knochen wird wieder Porque hay repariert. poder en ese nombre. Denn es gibt Macht in diesem Y Namen. Pedro demostró que todavía Jesús estaba vivo. Und Petrus zeigte, dass Jesus noch am Leben Y war. yo te quiero decir hoy, iglesia, Und ich will dir sagen, que debemos traer a la memoria el nombre de Jesucristo. dass wir Jesus Christus in Erinnerung bringen müssen. Porque Jesús aún vive. Weil Jesus noch Jesús lebt. aún hace milagros. Jesus macht noch Wunder. Jesús aún está aquí en medio de nosotros. Jesus ist weiterhin hier. Jesús es tan vivo que dijo que regresaría nuevamente. Jesus lebt. Y lo Deswegen sagt er, esperamos. wiederkommt. Und wir warten auf ihn. Y estamos aquí porque creemos en un Jesús vivo. Und wir sind hier, weil wir an ihn Pero glauben. nosotros debemos ser portadores de vida, Aber wir müssen portadores del poder de Dios. Vermittler von seiner Kraft und Leben sein. Pedro se propuso en su corazón Petrus demostrar con hechos que Jesús aún vive. hat entschlossen, mit Taten zu zeigen, dass Gott noch lebt, dass Jesus noch lebt. Dice que tomándolo de la mano, Er sagte, dass er seine Hand genommen hat sus tobillos se enderezaron und seine Knöchel y de un salto se puso de pie. wurden wieder Ahí, geheilt. ahí Und er estaba el stand auf. Jesús que nosotros predicamos. Da war der Jesus, wovon wir predigen. Seguía haciendo la obra que comenzó el día que llegó a esta tierra. Er machte weiterhin die Werke, die er einst auf Y die es Erde gebracht necesario hat. que nosotros, como Pedro y como Juan, Und es ist wichtig, dass wir als Petrus und Johannes, seamos portadores de ese mensaje. dass wir wie sie als Vermittler werden. Pero si tú no sabes que Cristo aún vive, Und wenn du noch nicht weißt, dass Jesus noch lebt, si no reconoces que Cristo aún hace milagros, wenn du nicht erkennst, dass Jesus noch Wunder tut, será muy difícil dann wird es schwer sein, que nosotros podamos ver la gloria manifestada de Jesús en los perdidos. dass wir seine Ehre glorifiziert sehen können. Después que Pedro lo toma de la mano, se puso de pie. Nachdem Petrus seine Hand genommen hatte, stand er auf. ¿Y sabes qué? Und wisst ihr was? Entró con esa ofrenda al templo de Dios. Er ging in den Tempel rein Ahí está el poder de Jesús. mit seinen Opfern. Pedro no quiso entrar solo. Juan no quiso entrar solo. Da ist die Kraft Jesus. Petrus und Johannes wollten nicht allein reingehen. Pero nos enseña que cada vez que nosotros alcanzamos un perdido, Aber das zeigt, dass jedes Mal, wenn wir eine Person, die Hilfe braucht, el helfen, reino de los cielos se goza. der Himmel sich freut. Y Pedro, dice la palabra, entró junto con Pedro y con Juan. Und die Bibel sagt, er kam zusammen mit Petrus und Johannes rein. Ahí está Pedro, ahí está Juan, Da ist Petrus und da ist diciéndole, Johannes. Señor, Die sagen, Herr, aquí estaba esta ofrenda tirada, ignorada por el mundo. da war diese Person, die von allen ignoriert wurde. Pero nosotros vimos la oportunidad Aber wir sahen eine Gelegenheit, en este hombre paralítico in diesem Mann, der sich nicht bewegen könnte, para demostrarle a este pueblo zu zeigen, que tú todavía vives, dass du noch lebst, que tú todavía haces milagros. dass du noch Wunder tust. Y ese hombre entró
Und dieser Mann ging y rein, lo que nunca había hecho, und was er nie gemacht hat. porque siempre llegaba y lo tiraban en la puerta. Denn jedes Mal war er am Tor. Pero ahora no. Aber das war nicht. Ahora entró solo, caminando Er ging rein alleine y adorando al Señor Dios Todopoderoso. und hat den Herr. Y esa es nuestra misión. Und das ist unsere Mission. Nuestra misión no es venir todos los días a este templo. Es ist nicht, dass wir jeden Tag zu diesem Tempel Nuestra kommen. misión está allá afuera, Es ist das da draußen, brindando la oportunidad a aquellos que están allá. die Chancen für den anderen gibt. Y esto es lo que hacía Pedro y Juan. Und das, was Petrus und Johannes, Lo mismo que hacía su maestro. das Gleiche, was sein Master, Así como ihr un Master día la samaritana tuvo la oportunidad de confesar a Jesús allá en el pozo, so wie die Frau die Gelegenheit hatte, Gott zu así como Mateo kennen. So wie Vio. Preuß tuvo un encuentro con Jesús en su mesa, Gott am Tisch begegnet hatte, así como aquel hombre en el desierto con Felipe, so wie el dieser Mann eunuco, an der Wüste tuvo un encuentro con el Señor en el desierto. eine Begegnung mit Gott hatte, Iglesia, Gemeinde, allá afuera da draußen hay una samaritana. ist ein Samariten, Allá afuera está un Mateo. da draußen ist ein Matthäus, Allá afuera está un paralítico. da draußen ist ein Mann, der sich nicht bewegen kann. Y así como hizo Pedro y Juan, Und so wie Petrus und que Johannes vieron la sahen, oportunidad en esa necesidad para glorificar el nombre de Jesucristo, sie sahen eine Chance, mit dieser Tat Gott zu glorifizieren und zu ehren. aprendamos nosotros de ellos también. Lass uns von ihnen lernen, Que no solamente debemos conocer la imagen del pecado, dass wir nicht nur das Bild der Sünde sehen que können. no solamente debemos prepararnos para enfrentar el pecado, Wir sollen uns nicht nur vorbereiten, sino que debemos aprender cómo vencer el pecado. wir sollen auch lernen, wie wir die Sünde Y gegen die estos Sünde tres ziehen können. pasos son importantes en nuestra vida como iglesia, Und diese 3 Schritte sind wichtig für unser porque Leben, nos lleva de un comienzo denn sie bringen uns von einem al Beginn proyecto de Jesús zu dem Werk Gottes, a lograr el objetivo a través del Espíritu Santo. die Ziele zu erreichen, was er möchte. Recuerde, iglesia, Erinnere dich el daran, pecado no está aquí die Sünde ist nicht hier, para destruirnos. uns zu zerstören. Nosotros fuimos creados Wir wurden para dazu destruir al pecado. kreiert, die Sünde zu zerstören. Y esa identidad tenemos que tenerla nosotros. Und so, diese Identität müssen wir haben. Si nosotros conocemos y aprendemos como estos discípulos Wenn wir wie diese a buscar esa comunión con Él, Gemeinschaft mit ihm zu haben, aprenderemos cosas nuevas que el Espíritu Santo nos va enseñando todos los días. können wir neue Dinge lernen, die uns der Heilige Geist lehrt. Y entonces miraremos la necesidad del mundo allá afuera, no con una mirada común, Während wir die Bedürfnisse der anderen Leute da draußen nicht wie die normale Blicke sehen, sino que la miraremos como una oportunidad para que el nombre de Jesucristo sea glorificado. wir werden das als eine Gelegenheit, Gott zu ehren. Y aprenda algo. Und lernt was. En el nombre de Jesús Im Namen Jesus se provocan las señales, werden Signale kreiert. pero esas señales tienen un propósito Aber diese Signale haben eine Absicht. y es para que el evangelio del cielo crezca. Und das ist damit der himmlische Reich wächst. Ese es el propósito de las señales que vienen en el nombre de Jesús. Das sind die Ziele. Dass sich der Zweck Gottes erfüllt. Y en ese nombre, Um diesen Namen, y en ese nombre in diesem Namen se provocarán las señales. werden die Signale kreiert. Yo te invito, iglesia, Und ich lade dich ein, a que esta palabra dass dieses Wort pueda llegar a tu alma y a tu corazón. zu deiner Seele und Herz erreicht. No solamente contemple o comentes la imagen del pecado. Sieh nicht nur das Bild der Sünde. No solamente te prepares Bereite dich nicht nur vor, para enfrentarlo. um gegen Sünde zu kämpfen.
aprendamos a través de su palabra, Lass uns lernen durch con sein la Wort guía del Espíritu Santo de Dios, und durch die Leitung der Heilige Geist, des ¿Cómo? Heiligen Geistes, cómo vencer al pecado. wie wir siegen können. Les dejo esta palabra en su corazón. Ich lasse euch dieses Wort hier. Señor, te doy gracias. Herr, wir danken dir. Te doy gloria, honra y alabanza. Wir ehren dich, Herr. Gracias, Señor, porque tu misericordia es buena, Padre amado bendito. Danke, dass deine Gnade gut ist, Que cada día, Señor, dass jeden Tag nosotros podamos crecer, Padre amado bendito, wir wachsen können en tu palabra, in deinem Wort, en la relación a través de la oración. in einer Que Beziehung, dass unsere nosotros Beziehung podamos verbessert wird sacrificar nuestro tiempo, und dass wir unsere Zeit opfern porque können. solamente junto a ti, Señor, Denn nur mit dir tenemos la respuesta que el mundo necesita, Dios. haben wir die Antwort, was die Welt braucht. Señor, queremos hacer la diferencia en este tiempo. Wir wollen einen Unterschied machen, Así como Pedro y Juan, Señor, aquel día, so wie Petrus und Johannes escribieron una historia eine Geschichte geschrieben que a haben, través de tu nombre, die durch deinen Namen, Señor, se puede lograr el milagro. man kann Wunder Se puede cambiar las schaffen durch deinen Namen. vidas. Man kann Leben Se pueden verändern, transformar los corazones. man kann Herzen verändern. Enséñanos, Espíritu Santo, Zeig uns, a Heiliger mirar Geist, con los ojos del corazón de la misericordia de Cristo. wie wir mit Gnade sehen können. Porque detrás de cada necesidad Denn hinter jeder Bedürftigkeit hay un corazón que espera para estar agradecido. ist ein Herz, der auf Dankbarkeit Hay un alma que está dispuesta a adorar, ist eine Seele, die vorbereitet ist, pero está anzubeten, privada aber sie ist Por el erpresst. pecado. Dank Pero der Sünde. hoy, Señor, Aber heute, Herr, invitamos al Espíritu Santo de Dios. lernen wir den Heiligen Geist. Cambia nuestra manera de vivir como cristianos. Verändere unser Leben als Christen. Cambia nuestra manera de mirar. Verändere unsere Sichtweise. Que cuando salgamos a las calles de Nürnberg, Und damit wir nach Nürnberg ahí gehen, está, Señor. du da bist. En el dolor, en la angustia, en el alcohólico, el mendigo. Neben jedem, der obdachlos ist und die leiden Hay un corazón, Señor, que quiere agradecerte. und die alkoholabhängig sind, da ist ein Herz, was Que der miremos Leid das cada leidet. necesidad allá afuera Und dass wir jede Bedürfnisse con draußen un sehen propósito, Señor. mit Y einem el Zwerg. propósito es traerlos delante de ti, Jesús. Und das ist sie vor dich zu bringen. En el nombre de Jesús. Im Namen Jesus. Te doy gracias, Danke. dir. gloria, honra y alabanza, Señor. Ehre gebe ich dir auch. Amén, Señor. Amen.